Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakaya naganak, di kay agsao wenno agaramid kadagiti banag, ama mataod iti panagpungtot dagiti annakyo kada kayo. Padakkelan nyo kit di ida iti na Kristyanuan apan nakadisiplina ken pamagbaga. Papagayam intay denggan ti maysapay a pakasaritaan ama itampok iti daytoy a programa. Dalan kinapudno ken biag. O may agbakasyon ni manang ko dito i Manila. Kano? Next week ano? Kat isaganaan ta. Linisam ti balay. Kanagsagana ta iti ado amakan. Kat syakman amin ang tagtrabaho. Kabsat mo ti umay. Ay katulungan nak Adda trabaho. Grocery kanto Anyang iti aramidem dito balay. Agtugaw? Ha? Adda pa'y aw-awir ko. Kasano akngay ang makapagtrabaho no adda aw-awir ko? Abisin ako, mami. Anya, kapangpangan mo lang itay. Ang kakatagay-ayaman. Kayat ko ti Diyos. Ay, saan maalukatan day taref? Tinapay ti kayat ko. Ay, saan ka nga giwara dita? Saan pa analpas ti panagdalus ko? Bitagsangit kitin. Tinapay, mami. Ingkay jawnag. Iji kwarto, darasam. Nita di pa lang kutin. Maysa! Saan ka rumrumwar dita, aging saan ka parwaran? Nawatam, ha? Tabannoga ka nagtrabaho. Pinag-overtime da kami kit din. Anya day takan ka na. Inalak e Jeref. Chocolate cake sa daytoy. Anya? Oh, apay. Para karagiti bisita day ta, Roger. Apayakinan mo. Daka saya. Nagado di ta amakan. Day tapay matnangin at tikinan mo. Hay, sakit talaga ti ulo na giti at tao. Basit lang, agungat kamanan ako nakon. Buisit kayo talaga. Di pa'y matultulungan dito balay. Umanungot ka ako nak. Inaldaw ka nga reklamo. Ayan ni Junior. Time naklangin ni Pasyar. Nayaw-awan tayong samatan. Sa dinong tidala na sumra kay balay ni ading mo. Sa bali ti sinarak mo. Ala, agsubli ka. Nakadanon tayo ka din ni Ayanda Junior, Mami. Mabiit lang nga, dani ka anak. Ay, adugayam tilugan ti Ayanda Junior. Nagmayat abay buyaan. Dani ka anak. Di mo luklukatan day tatawat tilugan. Delikado dito Ha? Madamdaman to lang, makadanon tayon. Agay ayam kayon ka ni Junior. Manang, talaga nga inururay da kayo asumangpad. Ni Roger ngay. Amo matan na panagtrabaho. Mami, ini Junior ngay. Ay na, itay pala a junior ni Danica. Apay, ayan na aya. Ingkulong ko pa'y lang dita sa ledmi. Taay na, naglaing nga giwara. Nagwulwul. Si Kamat. Apay adi mo parwaran, tagay ayam dakin ni Danica. Madamdaman ton manang, ta saan pa'y anagdigos. Mangan tayo kiti. Dani ka anak. Lead the prayer. Owen, Daddy. Kumustamat nga tibiyag dito yung Manila, bayaw? Trabaho amin bayaw. Masapol ang nagagata. Kamagatang amin gitoy. Kasta talaga. Sana kaskada kami di probinsya. Simple tibiyag. Ayun gaya. Kumustamat nga ti pagtrabaho ang bayaw. Kasi ti Apo,
Naipromotak meten. Iso ang imatumot basitan ti swildok. Di mo samat kiskisayan day tayo inuman. Ah, sa anak na minunaitan nga gininom iti arak bayaw. Tani, narigat ti agsakit. Sigakit di man. Uminom takit di, bayaw. Sika nga, Ubing, ha? Natangka na talaga ti ulam, ha? Ha? Oh my God, itoy! Darasam! Apay day ta? Ingkulong ko iji kwarto. Agsarsarita kami kanimanang iji salas. Ay ngam natangkan ti ulo na. Remarket din, Papa Anawa. Umay kan Junior, ha? Mapantan iji kwarto. Darasam! Ay na Elmer, sa anak ang makaturo. An-anwanda nga tan ayat ti anak da. Bayamlat tayo dan bakit? Anak daday jay. Sipod simangpet tayo ditoy. Kanayon nga agsang sangit day tang ubing. Awan lakit babautan da. Pasurod ko. Mala, maturog kalatan. Inakman kasarita ni Mila. Nagsardeng matan ti panagsangit ni Junior. ka na yung masursurot, ah. Ti masuro. Disiplina ti anak ko. Kanya klase ti panagpadakkel ti aramidan. Ha? Kanayon mabautan, ah. Makapabwisit nga, Rod. Agap. Di kan magiging Roger. Ti trabaho mlaktan ti asasirasyon. Saan ka matatao dito'y balay? Buisit ka mo ta maysa. Kanayon da nga ta Di ka akas maawa. toy. Mami, Junior, oh, kitam. Ay na anak ko di nakdisturban taglot-luto ak. Kitam ni Junior, oh. Isumot ti agsirsirip di tayan ti ruangan. Ah, Junior, umay ka. Agay ayam kayo kinidani ka. Ah, kayat mo ti gatas? Mabain samat, Mami. Inrekap naman tantiri daw. Ah, bay amon, mabain siguro anak ko. Mami, babautan ni Auntie Mila ni Junior. Masasyanak. Kanayon ngagsangit. Bay amon anak. O sige, inumamkit din day ti gatas mo. Naaldawa na ka nakariing manang. Ay, kastoy kami ngamin dito'y. Nada kami ije probinsya, masapa kami nga agririing. Nagkapi kayo ka din. Una, ni Junior ngay. Ay, bayam lang dita kwarto. Agbangad tumanen no parwarak. Ay namila, kaasimat ti ubing no kasta ti aramidam kan ko na. Nabangad ti anak ko manang. Saan akas ka ni Danica anasingpat? Da kayo man kit di nga agasawa. No kasano a pinadakil yo day ta anak yo. Ni Roger. Kaya't naapanoy-noyan. Yan masyak, saan ang mabalin? Mabalin ayang ipilit na ti kay kayat na. Junior, umay ka, tagay ayam kayo kinidani ka di tiruan. Jak kayat. Agungot ni mami na marugitanak. May kakit din. Nagkadupay ti ay ayam mo. Umay kan, tapno adda kay ayam ni Danica. Agay ayam tayo ti hide and seek. Sige. Mila, si kaman timang timpla diti si daan tayo. Amukat anhalaing ka nga gluto. Ramanakman nga, Rod. Kurang ti asin na. Ay nasa anak ngamin ama nagapgad. Mami! Danica! Agdardara timuging mo anak ko! Agasan tamanang, adaagas ko dito'y. Naan-ano ka? Ni Junior, binarsak na iti trak-trak na. Ti awanan bain nga ubing. Junior! Umay ka man dito'y! Mila! Junior! Bayamon! Kasaritam tulangan. Dahito ti ibagbagakad. Diyak kumakayat aparwaran ni Junior ta talaga apumarsa. Kita akman ti donor di tamuging mo, anak ko. Oh, dahito ni Daddy. Ay na, nagasgas matlagayam. Basit lang ti donor na. Ngam nadara gaputamuging. Nasakit pa'y ka di, anak ko. Saan matin, Daddy?
Apay nga binarsak na ka. Bulbulodak lang ti trak-trak na. Agungat matan. Saan nga min nga ayam ti babae iti trak-trak? Nagsorry ak matkankwana. Ngam binarasak nak matlatta. Ala, pasensya amon, takasinsin mo mat, ha? Ingkulong mo manin ni Junior, Mila. Ado ti araramidak manang. No iso lang tas asikasok iti agmalem awan ti malpas at trabaho. Ay na, si kakit dimat. Gagangay ti ubing ti bangad. Iso adi na mo ti makiayayam, ta ikulkulong mo lang dito'y balayo. Kababain ka na kayo abisita. Bay amlata nga umay dito ruwar. Makidanggay, oray kadagiti na taengan. Tapno mairuam. Ay, Kitaam, di makkel ang managbabain. Kansaktan na dagiti kaayayam na. Kaya't mo ka di adumakkel akas ti anak mo. ay, Ikulkulong mo latan ijay kwarto. Agbuy-buya latan iti video, wenno TV. Anyang itinasaya at amasursuro na dita. Nang runa no awan ka anaganak iti abay na. Amang isuro iti buy-buyaan na. Babay, Junior. Agawid kamin. Di, Junior, bastos ka talaga ha. Umay kami tumanan agbakasyon bayaw. Amumutan, narigat ti mabayag nga agliv. Sa nabali bayaw. Da kami tuman mo ti umayag pasya rin di probinsya. ay sige Dani ka. Kismon ni Auntie Mila, taagawid tayon. Madama pa ila ti trabaho, Mila. Papayaban na tayo teacher ni Junior. Beta ka tirigat na. Tasaan ka ngamin ang mapan makimit-meeting. At da sinaktan na classmate na. Anya? Induron na kanon si classmate na. Iso na tinag. May kaduan da ito'y Roger. Sikaman kit di. Sikamot ti kanayo nakadkadwa na di tabalay. Apa di mo man lama isuro iti nasaya ti anak mo, ha? Siyak itan ti aking basol iti amin. Anya klase ka nga ama. Tay pabaklay mo amin kanyag. Ibaba kong ti telepono. Ado pa iti aramida. Kaya't mo asawan, saan ka nga umay? Siyak latan, di sumango? At dagarod trabaho, Mila. Di mo ka di mawatan. Ay, apo. Agunget ka man ako nakon. Ayan ni Junior. Nakaturugan. Apa yan naglalabaga ti saksaka na. Kasano ko maama disiplina ak no Jack Bautan? Anya, binaot mo manan. Maruruda ka talaga kankan. Apaya di mo nga mintuladan ti araramidan ni manang ko, Janice. Kitaan ti anak da. Nadayaw ka na singpet. Amo na pa ti agkararag. Panagkunam. Amo nga ramidan ti ubing dayta. No saan nga isuro ti naganak, ha? Puro nga minbahot ti amo mapang disiplina iti ubing. Mabalin mo't a disiplinaan. No kasaritam anasayaat. Dani ka, umay agbakasyon da Junior dito'y balay. Ay, talaga, Mami. Yay! Isong ornosam dagiti ay ayam mo, ha? Uwan, Mami. Itarimaan ko nga rodan. Agay ayam kamin to ka ni Junior. Mapan ko ibaga kadagiti kay ayam ko nga umay ni Junior. Ay, umanaila pag-apapaan mi ka ni Roger ti panang disiplina iti anak manang. Mila, saan ang maalay ti kanayon abaot ti panang disiplina iti ubing? No anya ti mangmag nakada kayo, isumot laang tituladen na. Isu arumbang laang nga ipakita yo, ada kayo kat pagwadan anaganak. Ay, saan mat ngamin amaliklikan nga agapa kami ka ni Roger. Wan, amok dayta. Ngam ilugar yo Ni, ayanan nga ni Junior manang. Bayam, napanda na kay ayam kinidani ka dita ka aruba. Ay na, mailiw di anak mo iti ka ay ayam. Jak ngamin palubusan ang makiayayam iti ruwar. Gaputa, jak kayat amarugitan. Ay na Mila, paset ti panagdakil ti ubing ti panaki ay ayam. Di ta makasursuro. Kasano na ang ma-enjoy nga iti kinaubing na no ikulkulong mulatan ija balayo.
Ala, tulungan na kit din nga agluto. Tano sumangpat dagiti agbayaw, sigurado ang mabisinan dagi jay. O sige, tulungan ka. Kasapulan adag iti ubing kat masursuro da ti makidanggay iti daduma. Saan ko mga italak dagiti naganak ti panursuro kadagiti ay ayam, tamas kasapulan ti ubing ti pada na matlaeng nga ubing. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok iti daytoy a programa. Dalan, kinapudno kanbiag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika, Jonah Ribotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panangdarabay, ning bag nga oras kada kayo amin.